Mirelgi Mingsel itupsinila sige maikairigi. Mayamo bikasi NBS na ikong noona taram nokseri. Mayangi mafamdo kudol tamsana bagidamakta nga sisu anaw ba full horror istorya makag pudo na laksari. Wari sige mamindi. EIBU-KANBIYU. Ingli ba madilay kidra ba kanaga sumarilay na sati. Pum na makwakal na mapungpana sagat to na isa ba ni. Asiga iroyo na mayangi mafamdo hausi kudol tamsari. EIBU-KANBIYU pun na amuk tamin rasi. Nung siya na may kay siya ba, mayampum na magmapaltok na bangamdra ba. Tabagkan ba kanakanaagong baso nung sagi may sakang bangamdra do na ngayak urum tido na potha na ba matamni. Adabo, inkalaklibi, tanaw na uri binipi matsado di makutas hati lamata supay da na. Sakra ba nung sado da nakan da layri ba yung sing do yeng da na lagli. Nga sita mafamasita inaw na lagpa o iba na taungambi ingaw-ngawi. Nisu iratlat baga ang pamsuk hangdi. Masyado matanta su o ibagi ikikiyab gumlagpagum. Mi amay hekta da mana hangning libado hang basungamdi. Asyum na yeng do na lagpa na. Dukala malambi mapaldo da hangdo na layram libado uri. Madu ubada taungambi prap chang silaglaga. Dukan mapudo da yeng do na lay. Ahal kara oirap tauraba ni pa ama dukal manungado da fen matcha mataraga hito na layrami. Taungambi su dukan mapudo tumli malay kando na hawdok pangamdana. Dukal mamang do da ngihak liap do na lay. Hay na dukal mapudo su tumlura pamali. Yawalak pada dukal mamang do da ni pi matcha maliap do na lay rambado ubada ahal ni pa do na hayri. Ihe ibema. Karilay gi hay bano. Ay di fen ga thaba sida nungay man krada tumtharura mali dana. Hayo karipiyo hay bano ne nangbo. Taungambi na. Ising matcha matapiyo kaka. Ahal no pa do su ising matcha malautok do na taungambi da piray. Ising do lauraga taungambi na ni pa do da hayri. Kaka, sway sida barasan ba yung galay bra? Ama ni dilay hay na ye. Adugi tirak pa ni. Kaday da layo no amuk tatakpiyo ba? Ahal ni pa do na. Hoy niya, ama ni dilay. Adubu layrik lay su tambagi angang sing na lay bada. Barado. Hangbo hangam daw ba maandre da? Ado, iyeng tu. Nang nalagli balambi sida, sumtring na chalo. Ado ganya, yeta hay balambi ya malayram ba ni? Ado ay da layram mamiya madahango. Barasan ba mafamamasu, ado ay da lay ba ni? Maray na taksa raglasani. Ado ga bara mafamamado na, sidigi karat sangini. Magi na niya, tu, sumtring salaga, yam nawang nasaba yung mama, tunga na lay ba ni? Hek iyang bada yumdo masakang bani. Ado su baradi san bani. Ado da su hek tahangoy biyam. Taungambi su hoy haydo na. Mana lauri bay singdugi paisado piram laga. Sakra ba nung sado da ngayak da pothada na. Makongdo tuna tang laga. Dukal mapuo do na taglak liba bara mafamado talakli. Hantak di hek tan sana na iye tahay balambi yado yaurak pada mauna hamaga hek tengnay. Taungambi sumatang sari kanna. Mauna hado gimanakta sang sindo na. Bara sali hayribe yumdo kaday dano hay na hangli. Magi laybak pa ba hay kadra mauna hado bara san ba yung madugi mau oyramli. Maduda mauna hado na taungambi da hayri. As lam na laglaga untong na nungay kidreda. Ay koy gidi bara matabo hangdre niya. Ay koy gi bara sidi mina ka hangba ngay na ba barani? Ado na ka hangba gidi na tambang ba natre? Ado nang na ato pa mayenggi hayraga na niya. Tu. Sidi gi karalapi. Sumtring na salaga niya. Ka bara yam na san ba yung mamadilay ba ni? Makoy gidi ka yam na yam ba ni? Ado na hangam ba suyay? Ay koy gi sidi machindaga oyra. Lamdang kara sa ba sida ka hangdre niya. Taungang bisu upay dilay ta. Kayam na sali hayriba yumdo tam na sat patari. Makongong ehak da liapti, gam thang no sumlak pa na. Fanasang nalakli. Yung kaya lan thorakli.
Asumna sumlakpana makoy na taglakpa yung dumanba itong tongana layba yung mamauri. Madu ubada taungambi machilda shwali. Oh, si oy batari. Hoy niya, yung mayamarak sidagi yamna tongana lay niya. As kamata oirasu hangbiramadi nungay kranida. Sida so mo hangamdradi ay bunga si aying kadayda lektor nito isibo. Ayong dahan ba siya yararo? Gari ka loy na siya naramani. He so, kamata di hanghanbira mo ko. Asi hay do na taungambi, manapurak liba beg at chawba daw makut sinat hangda na. Yung maduda sangatli. Hanasaw na sa yung do. Barat hamba yung ni hayba dong kangli. Kayam na yami, masama-sagi ka singadugi mamangda, finong faw na bagi, mayama masulay rami. Ado butaw ngambi ni yung mado, hay fit yung magpada. Yung madugi, akum suba, matola dugi kasing do, soloy na lola galayri ba do ubada, wakal nungay na magi kaamadi, choy na fangla ni hay bagi matagong. Mapungning da kando na, ado ay da layram ba ni piya magimanagtas sang sindo na hangay. Inama, yung sige mapu amuktang unajage yagadra. Nupiya do na, yani ay kautoraki, sida sungayra mo ko. Siya do na nupiya do changkri. Ngay haki matong nipiya do galoy na ahal oirabi, makwang kajiktang ko labi nipiya maga tongminarai. Ahal nupiya do na taungambi da yeng nagahiri. Hay biya ma, kari hay gini nang ba? Taungambi na, Inya, ay siya kaahang ba matijarak pa ni? Lembi na, oh, adoy biya ma, ay giya sida di kaahang ba matalay tre niya, may loy na lay na kre. Taungambi hayrak libawado tabada, yam nangag na lembi da yengi, aduga yung dugi matakta. Kakara solo nuna lay riba duda amok yeng do na hayri. Matakta kakara solo nuna lay riba sidagi su ay kamata pibiyo. Ay si yam lamlap na laksya ba ni? Nachabo nung sibiyo ini. Lembi na. Lamlap na lakpa ni hayba. Oh, nung ay kitreda. Adoy biya ma. Inigiya sidi kamata hangde niya. Kamdaw ni sidiya. Taungambi su kari hayga ni kangdri. Ado po numidang wairam ta sila kadura ba matamashida. Matanta. Ato pala mamadatsa laga kabara amok tiro ba haibasi paragtaga da ba matamni. Ato na taungambi ikaiki tadok laga lembi da hayri. Ada ahum suba matola sida kasing solon do na layri ba sidi inya. Masidagi ay gikamatang oira ba su pibiyo. Ay busing nabiga no ini. Ay kagi siyal matamsa na pijaga niye. Lembi su taungambi na hayriba yung madugi ahum su matola duda amuktang yengi. Aduga taungambi da yeng duna mo hayri. Hay maay biya ma. Asidi nang layba nung ayroy niya. Asida di inye na su miya matatamdre. Kuy na may lay na rudrabani. Muat pa na suloy ramani. Kara siyamsilaga ako na may tamagay tawbani. Asida layba di nung ayroy. Taungambi su anam kando na hayri. Yani inya, muli ba dudi ay dom sentok siyagi. Kay sukay diye, matak sida ilay siyagi ini. Numidang su tara kadawri. Ay si paraktara ni natawbani. Ay dom lay siyagi ini. Lembi na, yaro ini biya ma. Asida di mi tamdaba kuire haibani ni nang bo. Matak sida nupi na tandalay ba sukini. Yaro roy biya ma. Halo. Ato pa amada amok iyang urohe. Taungambi na. Ine, nachabo amok tanong sibiyo. Kay daw gaya. Numidang takrabadi ay bukaday dali udoy no. Itanta sulakmani. Kahamata dilay siyagi ba ina. Lembi na. Nang bunong sida bagi na tinibiya ma. Nung ay tiniya isagumbi nang nga. Lamlap na laklaga ay giya sida sanglat libas siya. Ado buka matahang dada na tao manini nang bo. Inibu waraw nuko ng taungambi na. Ini na mataksida ay layba yaroy hay sibu kay ginoy niya. Limbi ako ay bada mamito na kana lay hay bagi matagong siyapta na koy ni.
ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯊꯣꯟꯁꯦ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯔ illi. ꯁꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯗꯅꯦ akiba ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ. ꯅꯊꯟꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦ. ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯒꯟꯗꯦ. ꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ. ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯏꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯏꯅꯦꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ. ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯆꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦꯁꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏ. ꯂꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯐꯔꯦ, ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯁꯅꯤ. ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯔꯣ. ꯀꯥꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯣꯠꯂꯝꯃꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯣ. ꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯡꯉꯣꯏꯀꯣ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯅꯦ ꯀꯥꯒꯤ ꯁꯣꯗꯣ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒ ꯁꯣ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯁꯦ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯅꯤꯀꯣ. ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯅꯦꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯨ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇꯨꯗ ꯅꯪ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯊꯣꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ. ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯤꯈꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯣꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯔꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯛꯇꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯔꯦ. ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯣꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯏꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ.
Mi ani laige hairabasu laiba yanaba oiraba mali. Kachin amadana table ga saukri amaga sulairi. Madugi mathakta lairik amani sulai. Kachil amadana shakum oinarambagi gas cylinder amaga stove amaga lairami. Madu ubada thongambi nokfe tawduna hairi. As sidi yam numaiba kanina loina lairami. Sidabu laiba yaroi semjin kidoini kaina. Kaibu semningai lairige. Kaigino khangdi machil yam thidro. Adubu phareda. Hausikti lairedana. Haima aidi ikaubu kau. Imada phone amuktang tawraga kama fangi haikige. Si haiduna thaungambi magi phone do lauthoraktuna mamada phone taw. Ashomda suma chana phone tawrakpa ngaiduna lairamliba mamado phone lakpagi makhol tabada khonjen kharak kanna machanupi atombibu kauri. Abe, hai abe, nachi oira mali phone amala ine nangbo. Amuk tapa iru laungne. Kadaidano nambadu bo aidi haitiamne. Abe sumama na kaurak libadu taraduna ising bartindo makuda paina siyan silakduna phone do pai. Isya, nang ka phangabro? Numitare hausik phau phangdribro? Thaungambina. Phangi, hausikta phangbada ngairi now. Ima laitro amukta pa hello. Abena, laye, aigi nakta lay. Adum hairo, ay loudspeaker thagi. Thaungambina. Ngasay ayuktagi thibado hausikta phangi. Ado ayna wana thibagira khangdi. Yamchu sauba nungsunungaiba kama phangi. Mamari tana. Asyam phareda. Imadi nangi khanbadane tafam khangamdrabani nebema. Hausikti nang ka phangdre haidana yumda halakpasu yararoido. Gariga amata layramaro. Phare inthijena layugo. Nangi tuisangiduna kamdauba tare. Thaungambina. Hayeng ay chalaga hainaruragi. Sidagi kharadi lapani. Tuition mafamdo. Ado ira sukay deda. Kong na dum karanga na chalaga loire. Ritana. Hoida. Isa sidi kanna da honaw. Nang na pamjariba tabakto fangdri pauba kanna honagadabani. Thaungambina. Hoi ima. Ado sak thongabo. Kaiduramino. Ritana. Thonge. Imana thongiye. Nanaw nupina nea inkol ising sairobani. Abena. Isegidi thongabro. Nathanda ngairabani na nungairaro. Ado nga saipo kiba sengdo. Ise na thanda sadoini na yam kuina di sanarani ko. Ado nang sak sadaba tawjanu ko lairik paba ngamjaroi. Thaungambina. Hoi ba. Nang sidi inaw ni haijabagi wani. Imadagi karakit heli. Rita sunoktuna hairi. Ado budi kaino nehe. Naw nupisina ay sewara ibanida na. Abena. Yare to. Noibani magyare. Ise sak thongdo uro. Tiangani ye. Thaungambisu. Hoi. Adudi ay thamage ko. Si haiduna thaungambi phone do thamlaga. Kadu loisinba yaba loisili. Magi purak liba mafi marol kharado mafam chana tham. Maru oina magi lairik singdo table do da thamlaga. Purak liba cheng hawai and sang napi singdo su ningthina thamlaba matungda. Ngasigi magi sanaba sa khara thonggali. Asumna thaungambi ka manung aduda nga saidigi loisin khamjanduna laibana mapal amukta fawu thokludi. Sak thongba loiraba matung thaungambi kadudagi mapalda haifet thoglai. Numidangi matam naga oibane. Bara kaduda lairiba mi singdusu magi chaba thakpa loinaraba matungda tumna krabra khangdi. Makol mawa langba khotpa tadri. Hek yengbada mafam ado may anganba amata su thandi. Kaka singadudagidi faudurakliba mangal kharadu nattana. Mapaldadi adum pachana mamli. Akoibado haifet yengamlaga thaungambi mamai laiduna mahaki kaduda sangai. Aduga thongdo gam tingjalli. Asumna mana thongdo hek tingjan kibaga thongdugi mapalanduna kanagumba mafatchaki. Aina fanayamna tingsilagli.
Pung tararom tasilaglabani. Thongambi mayumdagi hauna sa kaya sadi. Lamaglaba matamda karasay. Madusu yamna saba nati. Sagi wakak dasunatana masagi oy na saba takpa kaya pamdi. Mayumda oyrabadi mamaga manaw nupiga na namdana adong pijakragadabani. Adubu matanda layraba sidadi thongambi masagi karaga saningdabane. Lairik paragadom laikri. Masay mana thongkriba chakto haujik hauba chadri. Haujik ti tengsilaglabanina na migi makola matasu tadrabani. Isiksikle mafamdo. Asigumlaba matam masida na hena lairik babagi nungayba matam oiribani. Aduna thongambi lairik ta pachena mai onsinduna paraga lairi. Angang oiringaydagi hauna lairik ta thawai yawba ama oina hawrakpana haujiksu lairik ka tatna thanaba yadri. Makoygi lamse khara haithaba mafam oina tawi. Aduna tuisan tawgi kudong saba fangdaba mafam oibana. Thongambi mafam asida lairaga thabaki exam thanaba tuisan nama yawba lakpani. Makoygi imungsu yamna nungayba imung nati. Adubu yamna wai haibasu yadi. Ingkol sambal saubana maduda mana masing tharaga yolaba matungda imungdo chalaibani. Thongambigi mapaadi laikidaba fana kuikri. Ritaga thongambiga abega makoy ahum kaktamak yumduda laibani. Thongambinya lairik laisuda matway yaugsabasi ubada ritana machabu tabak ama tawhanba pambadagi. Makoy ahum tanaba yaba tanaraba matung. Thongambibu tabak ama tawnabagitamakta mafamasida tuisan tawba tharakpani. Asumna thongambi lairik paduna lairingay. Kadomdagino khangdi. Manam yamna namthiba amakak namai. Manamduda thongambisu manatondo melaga akoibaduda koina yengi. Adubu manamdudi magi kadagi natti. Mapaldagi namlakpa manamni. Aduna thongambi famlambadagi fuk haugatlaga lonchinduna lairiba thongnaudo fat hangdoi. Aduga mangakto lithuktuna koina yengli. Kari manamno siba as pumnam moy kaygoy onthongna namthigrehe. Thongnause niyak hangdoaga thamda yararo sirani sidi. Si haiduna mana lairik pariba tebeldugi mamangda paliba thongnaudo hangdoktuna thammi. Aduga saukriduda amuk famthaduna lairik paba haukri. Adubu hangdoktuna lairiba thongnaudo nungsit akanbasu sittana. Kanagumba mana sapukan na tingjelakpugumna gamlaw na tingjelai. Maduda thongambi masyado kangprek hekangi. Thongnaududa mamaido non kalaktun yengai. Adubu magi mitmang magtada thongnaudo kanagumba mana paiduna shanabagum amuk tingjenbagum amuk hangtok hangjin tawduna pere haiduna lairi. Madu ubada thongambi famlambadagi fuk haugatli. Aduga thongnaudugi manak sangshinduna thongnaudo takpai. Asumna lairingay mapalda kanagumba masat launa siyankibagum shawmo mafangai. Maduda thongambi fat amuk pagthaduna thongnaududagi makokto tindoklagi yengi. Kanano haujikidudia? Kanamtasu laiteni sidia? Kanano haujik simkriduba? As sida laiba minaga aina ngasida lakpasida sanariba zatlanya. Asi haiduna makokto tapna amuk tingselakpada. Mapanda magi kagi thong manak aduda migi saban manba maliptuna lairibada uri. Madu ubada thongambi shwai lawi. Adubu mana uriba migi saban mami aduda mamito kuptana kanano haibagum munna yengduna lairi. Adubu migi mamidudi masi kajikta pauba hek lengdana something na liplaga dumaglay. Matawduda thongambi singnana makokto thongaududagi manungda litselaglaga parak laktuna thongdo fat hangi. Adubu mana ukiba migi mamidudi thongi mapalda lairamdri.
Madu ubada masado khajikitang singnabadi phau. Adubu wakhalda barashida laiba mina mangonda sanaba oiramlagani khanduna thong adu lonselai thaungambi. Aduga saukriduda amuk famthaduna hangdoktuna lairiba thongnaududa munna yengduna lairi. Mangonda sanariba mido amuk lakpra haidana yenglibani. Adubu mapalda mi laibagi saum amata fangdrabada magi fondo thangatuna pung yengli. Haima, thengini sidya, pung baro tadorena. As aidi saksu sadri, khara mukta sarukhige. Asumna thaungambi mana ngasai thongduna thamlaba sakto thidoklaga ngari ani ahum lauduna saktuga totuna sari. Pariba lairik aduga sariba khutsa singa siga oiba tai. Mana mayang asuk kangliba siri. Khara saraba matung ngasigidi tumlagi khanduna mana ngasai ningtijana thaduna thamkraba famung aduda kakhattuna hiplaga mamit uisankri. Kangkanga kanmanati magi haibabu lairik babana maruni. Atopadi mahaka hena loisaningba tauningba faudi. Kaduda famung anidi laibani. Aduna mana tumdaba atopa famung adudi hausiksu adumak hangduna lai. Adubu thaungambina magi mafi marolamadi mana purapa bek singdo tumnadaba famung adugi mathakta thamli. Asumna ngaihaki matung thaungambi tumthakri. Pung ama makhairom tasilakpa aduaida mana lairiba kaduga hit thangnana lairiba kadudagi nipiya mana murum sonduna lairik babagi makhol tarai. Adubu thaungambidi yamna nungaina tumthakibana makholdo tadri. Adubu mahakna ngasai paramba khomjinduna thamlamlaba lairik adudi masa mathanta makhum hangdok seraktuna tapna fakba haurai. Ngaihaki matung lairik to tapna faklambadagi shaptra amada fat faktuna lairik to table makhaduda taki. Numit to haukri mathangi numit nongali. Pung mangarom tarakpa aida thaungambi mikap thorakli. Mamit hekpang thorakpaga fuk haugatuna famung do haifet loisali. Aduga thong lomda chatki haidana mamai lei thorakpada mana ngarang paramba lairik ado makhara taaduna lairambada ubada prap sangsinduna lairik to khunkatli. Kamaina makhasida taramlibano sina as pharibra phatrabasu khangdi. Lairik sibu makhara thadara lairamlibasibu aisidibako. Asi haiduna thaungambi sangsinduna lairik to tebal mathak aduda thammi. Aduga mamiktuna ngasai lairik taram mafam aduda amuk yenglaga hairi. Kaino table sidagi lairik si makhada tabadabu asuk yamna lapna taramliba sibo kamaina no sibo. Swaida table makhasida taramdadana ada taramlisina kamain tawiba. Aibu kaino ne asingyan ga tadreda. Asumna thaungambi magi kagi thongdo hangduna mapalda thorai. Ngarang limbina haikibada ani subama tholaduda laiba bathroom ga toilet kadu oina sijenau hairakpaduda thaungambi su ani subama tholaduda kumtharaktuna bathroom maduda changkri. Matamdo khara nganbagira natragana matang sanadabagira khangdi bathroom ga toilet kadu mi amata lairamdi. Anadum phare khanduna thaungambi bathroom duda changlaga masil maya sengdoktuna iru mai thaja thokli. Pumnamak loirabada magi ka tamna karakli. Mana lairiba ka aduda sangi taubada thaungambi magi ka ga thangna lairiba ka singduda mamito septhadana yengli. Aduga ka sinda lairiba bathroom ga toilet kaduda muk yengduna machilda soli. Hoida makhagi bathroom toilet singsi hangdaba matamdadi sigi asida adum tauraga loireda. Aidi panadum laibak pareda mathak-sida ai khaktaga lairabanina asimadi ai ithantana sijinnaranida. As ngihak lairabadi tuition gi ngangnaba muk chataba yararo. Lairik ngihakta pahukhiga. Asi haiduna thaungambi magi kada changkri. Ayuki matam oibanina
thongdo hangdokduna dum thammi thongnaudusu hangdoktuna thongambi saukri aduda famlaga lairik paba haukri ashumna mana lairik paba hek haurakpaga mathakta magi ka tamna karakpagi stiyar aduda kanagumba magam gam karakpagi makhol tarai makhol tabada thongambi lairik pabadu leptuna lakliba sibu kanano khanna thongduda munna yengduna lai adubu kamaina tawbunu khangdi ngasayidigi stiyar karakpagi makhol taribadu mathaktadi sungyau yauraktabugum hausik adumag istiyaruda karakpagi makhol tari minit mari mangarom makholdo leptuna sum tarakpadudadi thongambi su karino khanna mapalda thoraktuna istiyaruda yengi adubu yamna ngakna istiyaruda kanaguma mi amana makhongdu ising sotlaga karak lambagi mawongda khongpham mami kaya ama istiyaruda taaduna lairami madu ubada thongambi tariba khongpham mami singaduda munna yengduna lai adubu mami singadudi magi mitmang maktada takna mami samkhiduna pungmang mangkri tauribada ubada thongambi masadu ingak ngakpa madi phawi adubu nupi oiraba suma kigandaba ka hena asigumbada wakhal khanjandaba miyama oibanara khangdi karisu oiramloi haibagi matawgum magi kada changkri adubu mahangni hek sangkhibaga ngasai tahawba migi khongpham mami singado tapna mu mayek senglaktuna mayek lana taaduna lehori shumna thongambi ayuki oina karino khajik saraba matung lairik paba loibaga magi tuisan taunabani haidana sanabagidamak thorakle magi kagi thongdu ningthijana lon selamlaba matungda istiyarduda kumtharakpada ngasai tahawba migi khongpham mami singado hausik sumayek singna taaduna lairambada ubada thongambi istiyar makhada kumna munna yengduna chali kaino sidia kana amu karaklamni jano mathak-sida mi karakpagi makholdi amada takhideda makhong ising solaga istiyar sida kathokasin chanaba misu leira jalo ashi haiduna makhada kumtharakli makhaduda lembi su koisa sattuna akoibadu yengsanduna leirammi thongambina makhadu kumtharakpadu ubada lembi thongambida munni yengi magi mityengduda thongambisu lembigi manakta sangsilaktuna hairi ine saksarabro thongambina karisu tawdaba mugum nokfe tawduna mangonda wa nganglakpasida lembi masadu sathina ngakpa phawri aduna thongambina hanglakliba wahang adugi paukhumdi pidana lembina hairakli ibiyama nangbu karisu tawdabrane kasida nangbu adum leiragi haibrane thongambidi karisu khandana aduma khumai lairagi ine ayyamna koina su laigadaba natti ine na semjingani haibado adoba lairiba ka singa sidigi hana haugesu hobiyo aidi to shalama yauba lakpani adu loiraga yumda dumak hankhragadabani ado ine ai to shanta ubodo yaunabagi damak hainarugadabani thengkhrani ai chatlukige ine si hairamduna thongambi satkri lembidi hausik su adumak ngakna thongambida yengduna leiri tasengna mahak yamna ngaklaba mali singnaba langtaknaba maga loinana lembi ahum su matholadu di yengkhalai adubu lairiba ka singdo ubada masado tu khangsung chunglakpagu kuine yengduna leiba ngamda mamaidu fat nonthaki shomdana thongambi mana yaugadoriba tuisan mafam aduda laktuna tuisangi ojaduga unaraba matung masu yaunanabani haiduna hainari ojaduna su hayengdagi yauba laklo hairakpadagi thongambi su hoi hairamduna mafamdudagi thoklakpada ahal nupi amaga hek thengjannaruri ahal adu thongambina tuisan tawguduriba ojadugi mama oiduna lairami maduda makoi ani sakhangnaba oina ngehak wari saduna lairamlaba matung thongambi su kaithel chattuna magi awat apa khara lainabagidamakta laklammi nupi adusu thongambida yengduna leihori ashumna thongambi kaithialdagi halaktuna mana lairiba bara aduda muk lakli
ꯕꯔꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯕꯔꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯦꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯈꯟ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯅꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯍꯧꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯀꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯧꯗꯗꯤ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ इसिंग कन्बा खोटपगी मखोलसु अमता तादे इसिंग तंग ताबगी मखोल ताई आइगी कादा लैरुरगेदा अदुगा होरेन कना थोरकेदो येंगगी असुमना थंगंबी मागी का तमना चटख्री अदुगा महांगना कैथियलदगी लैरकपा पोटसै सिंगदो पुशंदुना मफी मरोल होंदोई लोइरबदा थोंनाउदो हांगदोक्लगा सौक्रीदुदा फमदुना लैरिक पाबा हौख्री ngasai bathroom da leho mido kanano haidana thorakpada yenge khankibado lairikta thawai yauna onchin kibana thongambi pungkau kauthokrabani haina numitto sumta shilaktuna umidang wairamgi matam oisilakle matam adu fauba thongambi lairik adumak pari magi phone do lakpadagi kanano haidana yengbada manaw nupi abe oiramduna mamaga makoy ang wari watay ngak sanaduna laikre phondo paina wari saduna thongambi kadugi mapalda thorai aduga verenda aduda chatna wari sari ashum namana laiba ka singdo landuna satlingai tanjaduda magi kage hek thangna laiba kadugi thongdo manungdagi dok launa thilakpagi makhol tarai makoldo tabada thongambi ngakna thongaduda sap leplaga yengduna lay shumna mana yengduna layringai amuksu thongdo manungdagi dong thilai handakti thongambi masado pakatna thongduda munna yengi ashomdagi ritaga abegana mana kemta khumlakhidabaduda kanna kaurakli maduda thongambina taye kay haibano Ritana kaino ni bema kaidorage ne nangbo aduk yam imana kaubudu butadri budubo thongambina kashu tawdeda adoima aishu thamagi kai haininge hairo Ritana o saka to phajana saw koi bema
Saba thakpa sang nayu. Nathantani lairido. Sadradi narakani ko nang. Thaungambina. Hoi ima. Adudi ay thamage. Naudi kadai chatkrage. Makhol tade na. Avena. O taye taye ay tariye. Thamo thamo. Lerek phajana pau ko ngausinanu. Ritana. Is yamna haitra sya. Ngang ba kasin hairiba. Masi sida mana ngang isi yengone. Thaungambisu ashomda nokfie tauduna hairi. Hoi hoi ngausinaroi. Adudi ay thame ko. Ashumna fondo hek thamkibaga. Magi kaga thangna lairiba kadugi thongado manungdigi amuksu thilai. Aduga nupi amagi khonjelna wa khara haibagum murum sonbagi makhol amasu tarakli. Maduda thaungambi nakna pakatpa maga loinana makhol tarakliba kadugi manak nakna changsinduna. Thongduna mana thangsilaga tariba makholdo tasinga taribra haidana munna taduna lay. Adubuka manung maduda nipi amana tapna wa nganglaga kapagi makholama mayek siyang natarakli. Handagdi thaungambi khangpre khangduna kadudagi kharas chathoi. Aduga machilda soli. Kaino sidia. Mapandasu sololi. Aduga manung sidana kanagi nipi amagi makhom tarisibo. Manungda kana layba sano. As kanabu layramdoino. Ayni hek lakpadagi adum solo laga layramaba ka sige manungda. Kamay na mi layramdoino. Aduga tariba makhol sina kari. Ayna tasing na taribra tauriba sibu karino. Ashum na thaungambi kaduda munna yengdun leplambadagi. Mamaido nakal lamada laythorakpada yungdugi makhadagi lembi na mangonda mamikupta pamakai munna yengduna layrammi. Madu ubada thaungambi amuksu masadu khangprek ekhangi. Adubu masu lembi da ngayhak yenglamlaga sum hainarakraduna para magi kada changkri. Yumdugi makhada lembi su masilda ashumna solai. Haura malay ni siya. Ay na di panakan na layganu haisabani. Adubu mani hek ngamdana layredana. Hayeng lang sila ama kasi tadok lagat satki hayraglani. Pare, aygi itaw na te. Masama-sagi dahi tare. Sum na thaungambisu singnaba magaloy na magi kada layduna layrik baba haukri. Layrik po bakrabadi matwayaw na baba na atobo wakalamata sangdi. Adubo matamdi sumhausin kiba na umidang tari. Mamsilaglabado dadi thaungambisu kadugi may thando na layrik tong ihak param labamatum. Sak thong na ba gas layri ba dom da changakli. Makutta layrik amasu pay do na changakli. Aduga sak to thagat kraba matungda layrik to amuk supari. Ashum na layri ngay haki matung kukar da thong di ba sak to kamai. Ashum na kukar do na hek kamlakpaga magi kagi thangna na layri ba kadugi manungdegi. Nipiya manakan na laubagi makola matari. Makolda tabada thaungambi khangpre khangduna makuta pairamba lairikto makhada thadaki. Aduga prap changsinduna kaduga tainariba phaklang aduda manado thangsilaga karino haidana tadana lairi. Adugu ashomdagi nipi amagi khonjelna yamna nasopikna akiba matawa mada hairi. Aibu kanbiyo. Aibu amukta kanbiyo. Khonchela du tabada thaungambi masado swai lauduna maningda kanganhalli. Aduga faklangduda munni yengduna layri. Shumna layri ngay kukardo amukka sukamai. Makholduda thaungambi khangpre khangduna masado chongkhatlaga parap sangsinduna gyas du muthalli. Aduga faklang adomda amuk yengakpada faklangduda tap napsinduna nipi amagi musuk muba masam isang laba. Mamit na ngawna pang manipi ama leptuna layrami. Nipi du ubada thaungambi di kanna lauraga kina makada fatfamtagi. Aduga mamay do makut na kumjinduna amuksu kanna lauri. Tubo magi makuttuda kanagumba manatap na nalakpaduda thaungambi amuksu kanna lauduna mamangda fatyengai.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯐꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯑꯔꯩꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯀꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯗ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯝꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯅꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯪꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯒꯤ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯦ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯉꯧꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯆꯤꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯂꯔꯕ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ
Asumna thaungambi machi ama fawba lengba ngamda makhol thoktanabani haidana machildu mensilaga kaptuna lairi ngai haki matung shaukridu da famduna lairambani pido tapna hawalaklaga thongdugi manakta leptuna muk laikri thaungambi dini piyaduna kari tawrakaduribano khanna yamna kina yengduna lairibani Ado nupi ado thongdugi mamangda leplamlaga thongdu fawduktuna mapalda thokri mataudu ubada thaungambi sor thabet honduna akibana thumatlaba mashado tafam lakfam khangda niktuna lairi mapalda thokpa sukiri machi ama fawba lengba ngamda mashado ta shinduna thak nitlaga lairi shumnane haki matung migi makhol mawa taba horakli Nong alaklaba mali maduda thaungambi kaptuna lairambadagi fuk haugattuna thongdu sat hangi aduga mapalda sen thoraktuna makhada yengtharai makhadadi hanagum barada laiba yahongan mi khara haugatnaduna mapalda lairammi thaungambi su masada akibana yomlubana mathamoi fathaba oina lairiba mi singaduda kaptuna yenglaga lairi Adubu makhada lairiba mising adudi thawoirudabana khangdi thaungambina lairiba mathak aduda amuk fawbu yengkhalakti thaungambi su mising aduda ngahak yengduna lairamlaga machilda solai ai kasida laiba ngamlaroi kasida mi laiba ngamba kanati ai atopa ka ama thiragi barama pu ini aduna aiba chomi ai kasida laiseram loidabani ngasimak Ay kasi thadokduna chatlagi si haiduna thaungambi magi kada kina sangai kadudi karisu tawdaba magum lairamli adubu magi thamoidadi kasi asuki matik kiningai oiraba mafam ama oina khankiduna thaungambi kasida ngehakta fawba lainingdraduna mafi maro khara loisilaga kadudagi mapal thorakli Aduga kaado solon silamduna makhada prap kumtharakpada limbiga amuk thengnari thaungambigi masaktu ubada limbidi khanglabagum munna yengduna lei thaungambi su limbida kina yenglamlaga chatkri anna kasida leitringaidiki hauna limbina haikhibani kasida thaungambina namdana laikhibanina adu ada kariguma matawrakpada mangonda wakalakpa yaroi haidana Maduna thaungambi su limbida wa mata haiba ngamda tumina chatkhribani asumna nonganba ayuktuda thaungambi mana tuisan tawba yahawguduriba mafam aduda makhongna tapna lakli akiba wakhaltana thumatlaraba masado mangduna lambiduda sumlakpana tuisan mafamdo yawri tuisan hawgadaba matamdi watlibanina mafamdo isiksikna lairamni Adubu tuisan tawgaduriba madugi mamangda mina famnabani haidana thariba pensamada famthaduna thaungambi wakhal khanduna lai hauksik mana khalliba se kadudagi thoraklaga mafam kadaida laigani sini shumna mathanta benchdu famdana lairi ngai ngarang maga thengnakiba ojadugi mamadu thorakli Thaungambina manglaga famduna lairambadu ubada nipi adu sangsilaklaga thaungambida yengduna hairei Ihe nangdi nganna la abra ibiyama tuisan haugadabadi watlam thininya mapanda na thanna phambadu nungairaroi manungda oina phamula odana ai noigi tuisan tawfam kase so hangbige noi ojaduna ne hek tuisan loiraga solon silambani Lao ay so hangage thaungambi su mamai iruk lukthaduna nipidugi matung inarakle nipiduna so hanglaba matung thaungambi su tuisan tawfamduda sangkhiduna famlaga lairi asaidigi thaungambina wa machetna matangangda wakhal yamna nungaitabagi mawongda iruk lukthaduna laibaduda nipiduna magi manakta sangsilaktuna famlaga hairei Bema, nang bukay daw ragena. Ngarang iman manade, wakhalga nungaitrabro nang bo. Thaungambi ngasay makay tinggatto na layro ba mapido, tingba ngamdraba mali. Magholtong nagkapahorakling. Nupi machani, in kalak pa ngairiban.
Adubu mahai tamba lakpada ashuki matik kiningai oireba mawongsi matantana thengnaba sida wakhal pungning loina sonthakiduna masadu fathaba ngamda yamna nungaitana hik chingduna kablai magi mataududa nipi adudi magi manakte henantang silaktuna thawnganbibu themchilai ngambi sumana thengnakhriba akiba singdo nipi aduda akhakpa leita loina maglirakli nipi macha sina tamlakliba pau singdo tabada nipi du sunungai traduna thawngambigi makokta nanthabiduna hairei isu sidia onthoknasu kiramlanida adubune hausikte karisu khaluranu mafam aduda sunang lairuranu ibema nangi afaba oiraroi adubu nangna haibada nipi amagi khonjelna mabu kanbiyu hairi badudi maram ama laifam thoi kanaguma maraibak thina sikhrabi nupi amagi thawaina nangonda kariguma ma hainingduna taubo oirambasu yai ayyengbige karino haibadu khangdoksi nipi duna hairakliba wadu tabada thawngambi ngakna yengai nipi du sumi yengbugi atra khanglaraduna nokfe tawduna hairei aise amai binine ibema nangnadi khangnamlaroi aduna ayyengbige karisu tawroi nangi nakhutchida pairaga yengbada loina khangani ko kadai nangi khutto pirau si haidun thawngambigi makhuto paiduna mamit uiselaga yengba hokri thawngambi sunupi duda mamit kuktana ngakna yengduna lei fana kuina shumna leiraba matungda nipi du tapna mamit pangthoraklei aduga thawngambida yengduna hairei chumi bema nangna hairidi chumi nangna hausik leiriba kadugi anakpada nipi yama masa mathanta sijaki mana sibagi maramdi aina khangdreko adubu kari maram leibanano khangdi nipi du siraba matung magi mathau mangam ningthina pangthokpi khidre adunani nipi duna mafam aduda nangonda tamnaraklibase thawngambbi su hena ngakna nipi duda yengduna hairei adudi kamain tawnya mana kanbiyu hairiduna kari oirasano nipi aduna hera magi mathau mangam ningthijana pangthokpi khidabaduda mathwai santi phangba ngamdradana adwaida naisellaga leiribanina aduna magi thawaido santi phanganbiyu hairibanidana nangonda thawngambbi su masadu akiba faurabasu thawaidogi mateng pangingbugi uhullama masada phaurai aduna yamna khangning hangai adudi aina magi mateng kamaina pangani aidi magi maramda karisu khangmanati lairamlenda mana nungaina leisanaba aina kamaina mateng pangdoino ahal amai binu piyaduna adugidina ai haigese nupidugi thawai aduna nangi namangde hek leiraba matamda nang kiganu mana nangonda karisu tawrakloiko mana bu nangonda soki hairabadi adum sokpa yarena aduna kirunu shumaina tawro nipi adugi kadaidano makhongdara mafam ama hektada aina langama pige madugi langdo nangna mangonda kisalu adudagidina mana satkibada langadusu adum chenaraga chatkragani langadune hek chatpa lepkrabada nangna nya langadugi maikaida satlaga yengu langdo kadaida lairamgi haidana langduna lairama mafamadudani magi haksang lairamgadoribase adubu nangbu tawba ngamgadro thawngambbi su nipi adugi matengdi panglagi haidana sap yungna khanduna hairei ngamni ai tawgi langdu aingonda piyo nipi aduna lang khara thawngambida pirai ashumna makhoyanina wari sanaba loirakpada tuisan chu hauraduna thawngambi tuisan tawribadu yauri loirabada yumduda amuk halakli karigino khangdi akiba kaya amu ukhrabasu hauksikti thawngambi masada akiba ka hena faudabago kaduda sanglaktuna lairik paduna laikri
Tapna tapna numisu tasilakli. Ngasidi akiba thaudok amata thaungambina thengnadi. Adu oirabasu masadu irei leitadraduna sa khara thonglaba matung sarare hairaga famung sangduna tumba themi. Adu wakhalladudi leitadrabanina tumthabadi yadre. Adubu ahingi matam oiraklaba matam aduda shaumamaga loinana thawai nupido thaungambina leiriba kadugi thong aduda phat phauselai. Madu ubada thaungambi masadu swai lawi. Adubu makoldi amata thokta nipiduda munna yengduna lai. Nipidusu tapna tapna asanga masamadu soro soro singlaga sanglaklaga. Ngarangi matawgum saukriduda famtai. Aduga lairik singdo masama tanda fat fat faktuna magi mamanga thammi. Shumna lairingai thaungambi makudo thak thamnikna. Makola mata thoanda langdo paiduna. Nipidugi makongda nontharai. Mami sejeno isanduna thaungambi langdo nipi aduda fatki shankri. Shumna langaduna nipiduda hekki khibaga nipidu fuk haugatki. Magi matawdo magi laifam taklagi haibagum ngaingamdraba matawni. Thuna thongado faudokduna thokri. Hongambisu makuta pairiba langduna jara jara chatlibaduda munna yengduna lai. Adubu ngaihaki matung langdo chatlambadagi chaplepri. Maduda thaungambi athu athu famungdudagi kumtharaklaga langduna chatkriba lambi aduda lai. Shumna shumlakpada yummadugi khwai makha yauri. Adubu langdudi yumdugi maningda lamhangoi karioi tauna laiba ahang mafumamada amuk shatki. Madugi maikaida thaungambi sulakli. Shumna shumlakpana langdu karigumamada koyet yetsinaduna lairamli. Madu ubada thaungambi prap prap changsilaga langduna yetsilibado karino haidana yengi. Adubu laibak makhadudagi sharu machet ama tingkatlaga lairibaduda langduna yetsinuna laiba oiramli. Madu ubada thaungambi pakhatna mafamdudagi magi ka tamna sengkatkri. Magi ka yaurabada ngarang nipiduna hairakhiba pumnamak sumba tare khanduna thaungambi nongan pa ngaiduna laiki. Mathangi nong hek nganbaga thaungambi hatu adu sienduna tuisan tokfamaduda lai. Aduga nipidubu kaurari. Nipidusu thaungambina kaubadu taraduna prap prap thoglai. Nipidu hek ubaga thaungambina nipidugi makudo paiduna singlaga purakli. Satna chatna ngarang tawkriba singado thaungambina loinamak tamnami. Shumna makhoini shumlakpana yumdo yaurabada tansana na lembisu yumdugi makha chattuna lairammi. Thaungambi ngasidi lembi ubada magi manakta sangsilaktuna hairei. Ine a mathakta aigi kada tamnarido nipi amagi thawaina oirammi. Magi haksang leiphamsu aina khangli. Magi mathau mangam ningthijana pangthokpigisi ine. Shumna thaungambina lotchinduna thamlamba wari singdo yamna khangna hairakpasidadi lembi ngakna thaungambida yengi. Tasengbadi lembina sandokliba bara asida nipi ama thaungambina hausik lairiba kaduga hek thangnana laiba kaduda lairik tamduna laikibani. Adubu ikhang khangaudana kari maramgino khangdana nongma nipi adu kaduda masa mathanta sijaduna lairambani. Baraka sida lakpasu kuidriba nupi oibana lembina su nipi sigi maramda ka hena khangludi. Aduna numit kayani nupi sigi asiba haksangdo khabarda haptuna mama mapa sagayna taisingna nipi sibu lauba laknaba kayara khawki. Adubu nipi sigi ni haidana kanasu laktrabada lembina yamna samna hauna bigi matung inna karisu taubidana nipidugi haksangdo phumjinkibani. Numitudagi hauna mana lairamba ahum suba matholado tamnaduna laklabani. Aduna lembina suma fumaduda mi amata lahenkidabani. Asumna thaungambina wari asi khanglaklabanina lembi sullo chinduna thamba yadraduna
Warisingdo loinamak liraba matung makhoi miyam tawduna nipidugi haksangdo lauthoklaga mathau mangam ningthijana pangthokpikri. Pumnamak loirabada hausikti yumdugi ahum suba mathuladugi kasingdo karisu tawdre. Maduda thongam harauna mana pamjaba exam adu thanabagidamak lairik paduna kanna hotnaki. Matang asida EIBU-KANBIYU hairiba wari asi mapung phan loisinjari. Wari asi tabiraba matung mayamgi mot kamenda haibiramu. Aroiboy na bikas NBS na mayambu khurumjari.